ti a fi, drwy lygaid a thrwyn bach post. 11 sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. A gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a law, ysgwyddau sy'n mynd lan a law. Mae gen i ysgwyddau sy'n mynd lan a lawr a phenol bach. Siglwch chi yn awr, dyma fi. Dyma fi, ti a fi, drwy lygaid a thrwyn bach post. 11 sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Mae gen i 2 goes i ddawnsio mor llon, 2 goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i 2 goes i ddawnsio mor llon, 2 droed a sgidiau newydd sbon, dyma fi. Dyma fi, ti a fi, drwy lygaid a thrwyn bach post. 11 sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Mae gen i 2 fraich i chwith ac un fi, 2 fraich i chwith ac un fi. Mae gen i 2 fraich i chwith ac un fi i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ti a fi, drwy lygaid a thrwyn bach post. 11 sy'n dweud helo a 2 glist bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasus yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwyl, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn distaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doedd. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio,
chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, chwifio coesau curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hau mawr a'r hau bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio. Dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hau mawr a'r hau bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hau mawr a'r hau bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fy gitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hau mawr a'r hau bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwythin o dy hir, chwythin o dy byr. Chwythin o dy hir, chwythin o dy byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan. A chwarae trwmpet arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hau mawr a'r hau bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen ar hifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae na'n hwri, cawn neidio a bloeddio dros yn lle. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen ar hifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tirdi'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn, bwyd a fal a brechd a mel. Ffarwelio nawr na ddiwedd dydd, a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am yn dysgu i, wela i chi bore llun. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a hifo 9 i 9.
tis yn gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu'n gwneud i'n chwyl, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shw Mae! Bendy Bumbles, ahoy! Ie, mae'n ddydd Gwener, felly croeso i Helo Shw Mae ac odi mae fe'n ôl ein gwestai aaarrr-bennig Ben Dant. Wel, diolch yn fawr iawn, mae'n wych bod nôl yma yn eich cwmni chi. Hugh, ti bendant? Wel, dwi ar ynys bendi bell iawn, yr ynys sydd yn bell a bob man, ac yn ysu i gael hwylio'r moroedd mawr eto. O, dwi'n siŵr bydd i ddim yn hir iawn nawr, gobeithio Ben Dant. A, ti wedi bod yn cadw'n brysur, beth ti wedi bod yn neud? Mawredd, y moroedd mawr. Prysur ti'n gofyn, do, brysur iawn. Dwi wedi peintio'r llong o'r top i'r gwylod, felly bod yn sgleinio. Dwi wedi bod yn ei chydig o waith ar yr ynys, ac hefyd dwi wedi bod yn meddwl am gemau newydd i chwarae fo'r môr-leidr yn bach, efo Cadi a fi ar ynys bendi bell iawn, ar ahoi. O, wel, ei, sôn am gêm de, bendant. Mae gynnon ni gêm da ni eisiau chwarae fo chdi nes blaen. Oes o wir, o'r edrych ymlaen. A hefyd, dwi wedi bod yn trio dal wywer. Dal wywer. Wer? Wow nawr, siwt ti'n neud na? Wel, mae'n eitha cymleth, Elin. Ti'n cuddio mewn coeden ac esgus bod yn gneien. Ond dwi heb ddal i'n byd eto. A be mae hwn yn siarad, ta waith. Cofiwch, de roi wybod i ni wan, lle ydych chi yn gwylio heddiw? Yn yr ysgol, adra, fydwch chi'n neud hynna trwy adael sylw wrth y fideo neu e-bostio ni i q@s4ec.cymru. Ie, neu falle bod chi eisiau rhannu gyda ni beth sydd wedi bod ymlaen gyda chi gyd wythnos yma. Falle bod chi'n paratoi ar gyfer y pasg yn yr ysgol, neu falle hwyl holi. Ia, neu eich bod chi wedi bod yn esgus bod yn gneia, neu eich fel Ben Dant. Pan a chwerthin hiw, mae'n waith bwysig. A dwi yma hefyd i ateb unrhyw gwestiwn i chi. Ond dim byd mathemateg iawn. Dearyddiaeth gwych, achos dwi'n gwybod bron iawn bob dim am y ddeiar, am y môr ac yn y blaen. Ei, iawn ta, wel, pa mor bell de, ydy'r lleiad o'r ddeiar ta? Lleiad o'r ddeiar. Yeah. Pell iawn hiw. Bron bob dim ddedes i, ac yn digwydd bod, mae'r ateb yna ni un dwi ddim yn gwybod, un o'r rhaid cryn.
Ei, pa'n a phoen I Ben Dant. Ei, mi ffili aros I glywed siwt hwyl geith hiw fi a ti wrth gwrs gyda cwestiynau ysgol pen baras rhithyn wythnos yma yn gwir neu gwirion nes lan. O, ie wir. O ie! Hefyd, prawma de, mi fydd gyda ni her yr wsos can arall o beiriant pop plwmp y newyddion diweddara ar lolfa lynia. Bendi bwmbls. Hei, dwi angen paratoi pizza efo llyged bysgod a gwymon cyn eno. Felly, Elin, siapau! O iawn, mae hwnna'n swnio'n plastig, so'i siŵr. Ond ti yn eitha reit Ben Dant, mae lot o bethau gyda ni fynd trwyddo heddi, felly pawb yn barod I ganu nawr. O, chi ddim yn ysgol Beca fyna? O, Miss James, dewch lan, pawb ar eich tad. Na ni, reit de, ni'n barod, bata ni. Helo, helo, siwr I chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y ddawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau li. Helo, helo, siwr I chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr I chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, ahoi, siwr I chi gyd. Amser dweud ahoi wrth bant y byd. Ahoi. Ie, ahoi, ahoi. Reit, Ben Dant, Eli, dwi'n eisiau torri ar draws tam byd, ond mae yna lwyth o negeseuon di'n cyrraedd ni yn barod. O iawn, hiw, darllen nhw te. Iawn. Yn gynta, helo mawr iawn I holl disgyblion ysgol Abererch Pwllheli. Mae'r staff wir wedi mwynhau cael chi nôl yn yr ysgol. O, ac un peth pwysig arall, mwynhewch y gwyliau. O, ie, mwynhewch y gwyliau mas draw. A mae dy fi neges yn fan hyn fyd. Helo mawr I griw dosbarth meithrin ysgol Bro Tawe, sydd wedi casglu 242 o bunnoedd a 50 ceiniog I elusen wrth treulio diwrnod cyfan ar ei beics. O, waw, ei da iawn chi griw. Da iawn, wir. Miss, fi nesa, gyda'i neges bwysig ar fy sgrôl. Helo I blant dosbarth Elai, ysgol Pen y Gardd. Neges bach I ddeud diolch o galon am bod yn dosbarth anhygoel o weithgar. Dwi'n athrawes lwcus iawn o bob un ohonoch chi. Mwynhewch eich holl wyau pasg siocled, a dwi'n edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd ar ôl y gwyliau. Siocled. Negas hyfryd y fanna. Nesa de, mae criw ysgol y ffin Cil y Coed wedi bod yn cael tro ar un o'n heriau yr wythnos. Pawb wedi mwynhau cael tro ar yr her yma. Maen nhw'n deud diolch am y syniad. Wel, diolch I chi gyd am ddangos y clip I ni. A gobeithio bod chi wedi bita'r bisgedi na gyd ar y diwedd de. Ie, gobeithio ni. Ei, joyous I wneud y her na. A mae criw ysgol Nant Gredig wedi bod yn brysur iawn hefyd. Maen nhw wedi bod yn creu wyau pasg naturiol yn defnyddio mwsog, blagur, brige a defnyddiau o'i cwmpas nhw. O, gwych. Ei, pasg capus iawn I chi gyd. Hei. Bydwch y bita hynna? Bydwch y bita'r wyau pasg na? Na, dim ond rhoi siocled. A chofiwch, os I chi eisiau anfon neges ato ni, neu falle bod gyda chi joc chi eisiau rhannu gyda ni, neu cwestiwn I fi, I Hyw, neu I Ben Dant, wel, rhowch sylw o dan y fideo yn fan hyn, neu anfonwch e-bost ato ni I q@s4rec.cymru. Reit, Ben Dant, mae'n amser I ni chwarae gwir neu gwirion. O, dwi'n gwybod para deud. O, gwir. Wir neu gwirion.
Iawn te. Ti wedi chwarae gwir neu gwirion o'r blaen, di ti bendant? Do, siŵr iawn, Elin. A bendio fi'n gwylio bob di Gwener. Helo Shw Mae. A dwi'n gwybod bod Caddi'n gwylio hefyd, achos dwi'n clywed i o Ben Ornes yn gweiddi, gwir! Gwirion! Ac yn y blaen, di fyny ar yr ateb wrth gwrs. Wel, ie. Wel, i'r hynna sydd ddim yn siŵr o'r gêm, de? Ie, lle ydych chi wedi bod? Ie, hynna i ddechrau. Ond, wel, mae gan rei o griw ysgol pen baras ffeithiau i ni, wan. Wedyn mae rhaid i ni ddyfalu os di'r ffeithiau yma yn wir neu yn wirion. Ie, a gweithwch, gwir! Neu, gwirion! Uchel a gallwch chi, a gnewch yn siŵr bod yr athrawon yn gweiddi hefyd, iawn? Ie. Ie, wir. O, ie, neu allwch chi ddefnyddio poster, fel hyn os oes gyda chi, sy'n dweud gwir neu gwirion arno fe fel la. Iawn ta, ydyn ni'n barod? O, dwi'n barod, ond y cwestiwn nawr ydy, ydych chi'n barod? O, Gwir! gwir. Ie, doniol dros Ben. Wir neu gwirion? Mae canwyll llygad gafr sydd yn dan ddi yn siap petru iawn. Diolch yn fawr am y ffaith yna, Nancy. Reita, mae canwyll llygad gafr, sef y darn bach du yn canol eich llygad chi, yn siap petriol. Ie, neu os ydych chi'n dod o Lambed fel fi, ni'n gweud gafar. Ie, ond Gafar. o'n i fyny gafr yn galw ni, na'r cwestiwn. ie. Mae Ben Dant, neu Elin, neu Hugh. Ond beth bynnag Hugh, ie. Crwn ydi siap canwyll llygad ni, de. O, digon tebyg i gylchoedd o drysor, air neu arian. Wel, dwi'n cael ei weithiau, ond ddim yn aml dyddi yma. Dwi'n gael teithio ni, ca. Wel, ti'n gwybod, o'n i wedi cymryd bod rei pawb yn grwnd y gwir, tebyg i siap yn llygad ni. Ie, a fi fyd, ond fi'n gwybod beth i weid. Fi'n credu ai am gwir, ond sa'n siŵr pam. Ie, gwir. Falle bod nhw'n gwylio lot o deledu. Ei, pwy a wir Ben Dant. Ond oli, dwi'n mynd i ddeud gwirion, dwi'n meddwl. O, reit. A dwi'n mynd i ddweud gwir. O, iawn te, wel, dewch i ni weld beth yw'r ateb. Dyma Nancy. Wir neu gwirion? Gwir. Mae o wir! Ac o'n i yn wirion. Ti'n byd newydd yna, Hugh. A mae gyda ni lun yn fyny hefyd. O, edrychwch, odyn, ma nhw yn betrial. Dede sydd o gormod o deledu. Eilla wir. Iawn ta. Be ydy y ffaith nesa? Wir neu gwirion? Tra'n cysgu, dydych chi ddim yn gallu arogli unrhyw beth. Tra'n cysgu, da chi ddim yn gallu arogli unrhyw beth. Diddorol iawn yw. Wel, dweud y gwir, fes yn hynny handi i gwybod o gwmpas gadain cnec. O, ie, ti'n iawn. Na, sa'n ni feddwl am hwn o'r blaen? Chi'n ffili arogli a chi'n cysgu? Dwi'n gwybod, na dwi'n achos bod dwi'n cysgu ynddo. Ie. A dweud y gwir, pan dwi'n cysgu, dwi'n gallu arogli gwymon a pysgod a arogl traed. Ond breuddwydio, dwi'n wedi siŵr. Breuddwyd, mae'n swnio dda hunlla i fi, Ben Dant. Bendant. Reit, be wedai, be chi gyda meddwl? Fi'n meddwl bod fi'n mynd i weid bod hwn yn wir. Ie, wir. O, wel, dwi'n mynd i ddeud gwirion. Gwirion. A dweud i gwymon. Gwirion, dwi'n meddwl. Wir neu gwirion? Gwir. O'n i'n iawn. Da iawn, Elin. Reit, fe ydy'r ffaith ola ta? Wir neu gwirion? Does gan malwod ddim dane.
malwod ddim efo danadd. Ie, wel, dwi'n mynd blasu danedd pan dwi'n bita nhw. Bendant? Ie, ond dwi yn llwcio nhw'n gyfan, felly mae'n anodd deud ydy'r gwir, yn dydy? Wel, Eli, dyn nhw'n mynd edrach fel creaduriaid sy'n fod danadd ydyn nhw. Na, gyn, ti'n iawn. Fi yn dweud fod hwn yn wir. A fi, Elin, gwir tro yma. Ie, wel, dwi'n meddwl bod o yn wirion. Be di'r ateb? Wir neu gwirion? Gwirion. Dwi'n mynd coelio hynna. Rhaid, os yw'ch chi'n neud, dwi'n edrych ar y cyfrifiadur, dwi angen checio hyn. Ei, so fel eich bod yn anghywir. O, iawn te, symudwch mlaen. Na, wowan, be oedd o ddeud? Bod gan falwoden filoedd o ddannedd. So, symudwch mlaen, dim byd i weld yn hyn, ia ddim bwys. Bendant. Ond mae'r ffaith yna yn anhygoel. Da iawn chi o ffeithiau gwych gyda ysgol Penbaras yn fyna. Chofiwch, os oes gyda chi ffeithiau ar gyfer ni, ar gyfer y gêm gwir neu gwirion, wel, cysylltwch gyda ni. Ia, wir. Reit, can o beiriant pop. Na, dim peiriant plop, peiriant pop. Dwi dal wedi dweud hwnna. Dwi dal wedi dweud o. Can o beiriant pop plwmp. A mae yn gan addas iawn heddiw achos mae gynnon ni rywun sy'n wrth i fod yn teithio'r moroedd mawr mewn cwch yn cadw cwmni ni. O, ni'n mynd gwybod ti, Elin, yn licio mynd mewn cwch. Dwi'n offi mynd mewn cwch hefyd. Ni fynd i fo'n gilydd rhywbryd. Bendant, am beth i ti? Mae fe'n sôn. Dim byd. Peiriant pop plwm. Helo, fy enw I yw Henry. Fy hoff gan yw teithio. Oherwydd dwi'n hoffi'r geiriau a'r curiad. Peiriant pop plwm. Diolch yn fawr iawn i ti, Henry. Felly, pawb ar ei trad nawr. Mae hon yn arbennig i ti, Henry, ac i bawb arall sydd wrth i boddau ar gan yma. Dyma, teithio. Teithio, teithio, mae pawb yn hoffi teithio. Mewn car neu dyn, a phobyn a gwyrdd, teithiwch gyda ni. Bip, bip, brwm, da ni'n teithio lawr i'r cwm, da ni addas mewn car bach glas. Pwff, pwff, chw, chw, da ni'n teithio draw i'r sw, ar y tren gyda gwed, pwff, pwff, chw, chw. Teithio, teithio, mae pawb yn hoffi teithio. Mewn car neu dyn, a phobyn a gwyrdd, teithiwch gyda ni. Bip, bip, brwm, da ni'n teithio lawr i'r cwm ar y bws, hefyd bws, bip, bip, brwm, brwm. Zoom, zoom, hwyl a sbryd, da ni'n hedfan fyny fri, gyda taid a nain draw i Sbaen. Teithio, teithio, mae pawb yn hoffi teithio. Mewn car neu dyn, a phobyn a gwyn, teithiwch gyda ni. Teithio, teithio, mae pawb yn hoffi bendig. Os o'ch chi'n eswylwch i'r cwch ar ôl ei ffeintio, mae'n edrych yn digon o rhyfeddod, ydy wir. Da iawn, Bendant. Ac os ydych chi eisiau i fi chwarae hoff gan chi ar Helo Shw Mae, wel, cysylltwch gyda ni ar e-bost q@sbdirect.cymru. Ia, sôn am gysylltu de, wel, mae yna rywun wedi cysylltu efo cwestiwn i chdi, Bendant. Jack ac Anna o ysgol y Castell Caerffili. Ewch a fo. Helo, Ben Dant. Oes gen ti dalen cudd? Cwestiwn da fanna reit. Oes gen ti dalent cudd, Bendant? Oes yw.
Cwestiwn nesaf, please. Ben Dant yn chan. Fi eisiau gwybod beth yw'r talent na nawr. Fine. Wel, sorry. Wel, o'n i'n gweld pawb arall yn dysgu sgil newydd ac gan bod fi'n methu mynd yn unlle, o'n i'n meddwl swn i'n dysgu sgil newydd hefyd. Be oedd y sgil ma? Dawnsio hip-hop. Waw, reit, fi eisiau gweld hwn. Dyren ni weld bach na de. Ie, ond trio dysgu sgil newydd o'n Elin, nes i ddim llwyddo yn anffodus. Fi gweld. Ond, dim wyth, nes i ddyfel barhau a dysgu sgil wahanol. Nes i drio dysgu chwarae'r banjo. Banjo? Gwych. Mae Hyw'n gallu chwarae banjo a gitar wrth gwrs, a gitar dydan, piano, trwmpet, cornet hefyd, harmonica, siwr o fod. Elin. Iawn, iawn, iawn. Mae'n gallu chwarae bob peth yn wych. Da iawn, Hyw. Dychwr. Chi'n glen. Reit, ydyn ni gweld chdi ta Ben Dant? Ond ei drio, mae'n abwysau wan, doedd. Os. Digon? Swynol iawn. Da! Allwn ni glywed can fach de, dwi eith i hwnna. Wel, ei drio un sydyn, canwch efo fe iawn. Iawn. Mr. Hapus ydw i, ydw i. Mr. Hapus ydw i, ydw i. Mr. Hapus ydw i, Mr. Hapus ydw i, Mr. Hapus ydw i, ydw i. Bron yn berffaith Ben Dant. Da iawn Da chdi. iawn. Diolch yn fawr iawn, nes i drio, ond o. O'n i'n meddwl bod hwnna'n anhygoel. Da iawn, Ben Dant. O nawr, mae'n amser am her yr wythnos, iawn. A her yr wythnos yma oedd cwlwm tafod. Yn digwydd bod mae gen i gwlwm tafod am y banjo. Pwy sy'n feddwl? Reit, dyna mlaen yn gloi te. Gweidiwch fyny. Cwlwm tafod am fachgen o'r enw Joe a banjo. Reit, Iawn. mae Joe ni yn gofyn os gyda fenthyg banjo Joe chi. Os na geith Joe ni fenthyg banjo Joe chi, mae Joe ni mynd i brynu banjo gwell na banjo Joe chi. Da iawn, Ben Dant. Eli, dwi'n falch o ddweud, mae dim hwnna oedd cwlwm tafod Helo Shw Mae wrth yma, na gi? Nag mae hwn yn un digon anodd hefyd. Reit. Yn Ben Dant bysychodd ac nid bydiw Benji. Da wan. Yn Ben Dant bysychodd a nid bydi yw Benji. Yn Ben Dant bysychodd a nid banjo yw Benji. Her y wythnos. Helo, Elin a Hugh yn Ben Dant bysychwch ac nid bydiw Benji. Yn Ben Dant bysychwch ac nid bydiw Benji. Yn Ben Dant bysychwch ac nid bydiw Benji. Ben Dant bysychodd nid bydiw Benji. Yn Ben Dant bysychodd nid bydiw Benji. Yn Ben Dant bysychodd nid bydiw Benji. Yn Ben Dant bysychodd ac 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 nid Benji. Yn Ben Dant bysychodd ac nid bydiw Benji. Da iawn, bawb. Reit, Ben Dant. Chdi sy'n cael yr anrhydedd o fod yn feirniad wsos yma. Felly, pwy ti'n meddwl gafodd yr hwyl o'r arni? Da, wan licio hwnna, hwyl, gwych, llong efo chi anda Hyw.
Wel, waw, diolch yn fawr iawn. Ymdrech arwrol gan bawb wythnos yma, ond yn mynd â hir wythnos yma, mae criw ysgol Llwyncelyn Porth! John gyfarchiad yn mawr iawn i chi gyd. Reit, os fysa chi neu'ch dosbarth chi'n licio cael tro ar un o'n heriau ni, ewch draw i'r wefan, sef S4C, blaen / Q. Ie, neu cofiwch, allwch chi wastad gysylltu os ych chi eisiau, wel, rhoi her i Hyw neu fi. Mae yn gystadleuol yn dyn ni. Ydyn dain nhw, gystadleuol iawn. Reit, mae yna negeseuon di'n cyrraedd ni, mwy. Mae Betsan yn fan hyn, Tristan a Dion yn edrych mlaen i weld y teulu i gyd unwaith eto pan fydd y rheola yn codi. Wel, dyda ni gyd. Helo i chi. Ie, helo i chi'ch tri. Mae dy fi neges yn fan hyn nawr yn dilyn lan o un neges gaethon ni wythnos diwetha gan griw ysgol Tare Castell Harlech. Nawr, os chi'n gofio, o'n nhw'n aros i giwio'n bach i ddeior wrth gwrs wythnos diwetha. Chi'n gwybod be? Wel, mae yna un wedi cyrraedd. Drychwch. Nag oes. Wedi cyrraedd yn saff. O, lwcus. Parot yw hwnna. Nag e, dim parot. Dim Benji yw hwn. Lwcus. Lwcus yw enw hwn. Mae fe'n hyfryd. A mae deri bach hefyd wedi gweithio fi bod chi'n datlu diwrnod y llyfr heddi. Felly gobeithio bod chi a lwcus yn mwynhau eich diwrnod heddi. Bendi bwmbls. Hei, ahoi mawr iawn i ddosbarth meithrin ysgol Bryn Aman. Maen nhw wedi cael diwrnod môr-leidron. Ahoi! Drychwch y gwisgoedd yna. Pawb yn edrych yn wych a chwarae teg. Mae hyd yn oed Miss Thomas, Mrs Williams, Mrs Howells a Mr Roberts wedi gwisgo fyny. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael lot o hwyl achos dwi wrth y môr. Môr-leidr. Nesa helo fan hyn i griw ysgol Glan Morfa sydd wedi bod yn mwynhau gwneud gwaith yn y goedlan wrth yma yn archwilio cynefinoedd, gwneud gwaith mesur ac yfad llefrith. Bosys iawn. Hyfryd. A neges yn fan hyn, helo i bawb yn nosbarth derbyn a blwyddyn 1 ysgol Glan Twymyn. Ac i Miss Roberts, Miss Vaughan a Miss Lewis oddi wrth casu wen. Helo i chi gyd. Ahoi, yn wir. Diolch yn fawr iawn am eich negeseuon chi. O'n i'n joio darllen nhw, yndyn ni? Yn dan wir. Reit, mae'n amser rwan i ni fynd i'r wolfa o lynia. A mae yna rein i chi, dim ond brysur iawn. Oes. Mae criw ysgol Cwm Gwyddon Abercarn. Mae nhw wedi bod yn cael parti swigen dosbarth yn yr ysgol. Gan bod yna amryw o ddisgyblion. Ie, mae lot o ddisgyblion ddim wedi gallu cael parti pen-blwydd leni. Felly, mae yna partis traeth a partis disgo wedi bod. Disgo? Mawredd y moroedd mawr. Mi oedd gen i siarcon a ddanedd miniog yn doedd. Dwi'n gweld sawl siarc, ond dwi'n gweld rhain gwenu fel yna ar blaen. Na. Wel, ti'n gwybod be? Oedd hwnna'n edrych fel lot fawr o hwyl, doedd. A da ni wrth yn bodda yn gweld chi yn mwynhau chi hynna, ynddo? Ie, ac os ydych chi eisiau gweld eich llun chi yn y lolfa luniau, wel, anfonwch nhw draw dyn ni. Hei, chi dau, tro diwetha o'n ni ar Helo Shw Mae,
Chi'n gofyn ni chwarae gêm yn Ben Dant? Dwi'n cofio. O'n i'n joio'r gêm na yn Ben Dant. Dewn ni chwarae to. O'n i'n gobeithio sydd yn dweud hynna, Elin? Wel, edrach fel bod gen i ddim llawer o ddewis fe hyn, ydy? Dim dewis o gwbl. Wel, oes, mae gen ti ddau ddewis. Dewch ni gael munud ar y cloc, a mae'n amser i ni chwarae'r gêm. Reit te. Cwestiwn rhif 1. Fysa'n well ganddo chi gesanu broga neu rhoi cwtch i neidr? Hiw i gychwyn. Sa well i ni roi cwtch i neidr yn Ben Dant. Da iawn, yn Ben Dant. Yn deall y gêm yw. Elin, ti sy'n nesa? Iawn. Bydde well gyda fi gusanu broga yn Ben Dant. Diddorol, Elin. Hwn i mlaen i cwestiwn 2. Fysa'n well ganddo chi ddeud fel buwch ar ôl pob brawddeg, neu gyfarth fel ci ar ôl pob brawddeg? So well gen i gyfarth fel ci ar ôl bob brawddeg yn Ben Dant. Dwi hanner ofn di hiw. Elin? Fi'n credu bydde well da fi ddweud moo fel buwch ar ôl pob brawddeg yn Ben Dant. Na, fwy fel taro, Elin. Sorry. Cwestiwn nesa, fysa well ganddo chi draed fel chwaden neu trwyn fel mochyn? Sa well gen i drwyn fel mochyn. Yn Ben Dant. Mae hwnna'n drwyn mochyn. Ydy, trwy'n da fyna da ti hiw. Fi'n credu bydde well da fi gael trad fel hwyaden, achos mae'n bwrw lot o law yn Nghymru. Ydy. A nofio'n gyflym fel la. Cwestiwn nesa, fydde'n well ganddo chi bwyta llon plat o bryfed genwer neu llon bowlen o falwod wedi coginni yn amlwg? Reit, hon yn hawdd. So well gen i fyta llon bowlen o falwod yn Ben Dant. Wi. Wel y Ffranc wi. Oce. Wel, fydda i'n wahanol i ti fan hyn fi'n credu, achos bydde well da fi cael llon plat o bryfed genwair, dwi'n meddwl. Sa'n pwyntio malwod yn Ben Dant. Atebion diddorol iawn ac yn anffodus, mae'r amser ar Ben Dibwmbl. Gwych, wel, wedes i bod fi'n joio'r gym na. Nes i'n joio hwnna fe chwarae teg. Reit, dim mwy o gymma wwan iawn Ben Dant, achos mae'n amser am y newyddion. Mae newyddion wedi'n cyrraedd ni pnawn ma am campus Ifan Llywelyn. Nawr dyma Ifan wedi penderfynu gosod her i'w hun i godi pres i Zoo bai Colwy. Helo, Ifan, dyn nhw fi eisiau codi pres i Zoo bai Colwy a dwi'n mynd i cerdded 30 milltir. A newch chi helpu fi codi pres, please. Aeth o ati i gerdded 30 milltir, sef y pellter o'i gartref i'r zoo, a hynny mewn mis, gan orffan mewn pythefnos. Wrth Ifan orffan I her, cafodd surprise. Wrth i'r cymdogion ddod allan i'w groesawu a'i longyfarch am gasglu. 800 o bunnoedd. Da iawn, Ifan. Wir. Mae newyddion hefyd wedi dod I law bod cegin fwt newid sbon wedi cyrraedd ysgolaferi Llangybi. Nawr, mae pob math o greadigaethau yn gegin ar y fwydlen o bryd o fwt, cacen mwt, awlen o fwd, ac wrth gwrs, paned o fwd. Mae'n rhaid I fi, yn y mwd am baned o fwd, mwd. I wneud y newyddion. Ac mae blwyddyn 2 o ysgol Panteg Pontypool wedi bod yn creu arbrawf lliw gyda phapur tisw a hylif lliwgar I greu enfys. Wrth iddyn nhw roi'r papur tisw yn yr hylif,
Roedd yr hylif hiwgar yn teithio drwy'r papur a'r hiwia'n cymysgu I greu hiwiau newydd. Ar y olaf, cofiwch wylio a hoi pob dydd llun ar cyw. O, hynny hefyd. A dyna ni, y newyddion. A dyna ni! Mae bron yn amser I ni I ddweud ta wrthych chi gyd nawr. Yndi, wel, diolch yn fawr iawn I bawb sydd wedi anfon fideos, lluniau a chyfarchion at ni heddiw. Ac os da chi eisiau cysylltu efo ni, neu eisiau cymryd rhan yn Helo Shw Mae, gyrwch e-bost I cyw@s4c.cymru. Ie, a gan bod i'n wylio ysgol nawr, fi ddim Helo Shw Mae wythnos nesa. Ie, dwi'n gwybod. Rydych chi'n eto? Byddwn ni nôl ar Ebrill yr 11 ar 15 ar wefan Cyw, Facebook Cyw a YouTube Cyw wrth gwrs am 2 o'r gloch. Felly newch yn siŵr bod chi'n gwylio. Ie, wel, diolch yn fawr iawn I Ben Dant am ymuno fo ni heddiw o ynys bendi bech iawn. O, dwi wedi mwynhau. Diolch yn fawr I chi am gael o yma, de. A dwi'n barod rwan am fy mhitsa gwymon a llyged pysgod. O, echa fi. O, paid am mynd eto, achos yna un peth ar ôl I wneud wrth gwrs. Pawb ar eich trad! Dewch Blant Cymru! Dewch Blant Cymru, dewch I ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch I ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch I ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Blant Cymru. Da ni'n canu ym Mawrth Madog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac I ddawnsio ledled Cymru. Dewch I ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch I ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Blant Cymru.